Let's go. Tuh di sawah guys. Dikarenakan hujan jadi ngiuhan dulu di saung Ambil nguluk talet nih. sambil ngopi solotan di sini. Kalau mau kerak, ada jokot. Gua opik. Moal dah. Tah iya yo. Asep. Iya teh kokolot di sawah. Ohang teh gini. Kalau sawah eta. Namun Allah iya malah aman di sawah. Duh, tinggali. Jagar kungkang. Mana ototnya tinggali? Oh, otot tah. Tah, gede euy.